Merhaba arkadaşlar. Yemek tarifleri benden sayfamıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk çorbası yapacağım. Öncelikle malzemeleri sayıyorum. Tavuğumuz var. Tavuğumu ben önceden haşladım, didikledim. Suyunu da ayırdım. İçerisine kullanacağım. 2 yemek kaşığı unum var. 3 yemek kaşığı şehriyem var. 1 yemek kaşığı tereyağım var. Yarım limonum var. Evet arkadaşlar. Tencereye tereyağımı, biraz da sıvı yağ koydum. Yağımız ısındığı zaman içerisine unu atacağım. Unumuzu koydum. Biraz kavuracağız içerisinde. Evet arkadaşlar. Unu kavurduktan sonra içerisine şehriyeleri ilave edeceğiz. Şehriyeyi de biraz karıştıralım. Şehriyeleri ilave ettikten sonra tavuk suyunu koydum. Tavuk suyunun az olduğunu düşünüyorsanız biraz su ekleyebilirsiniz. Ben içerisine biraz su ekledim. Tabii yoğun kıvamı olursa biraz ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi 1-2 taşım kaynattıktan sonra limon sıkacağım içerisine. Çok lezzetli bir çorba oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çorbam kaynadıktan sonra limonumu sıktım. Ben birkaç damla sıktım. İsteğe bağlı tabii. Şimdi tavuğumu koyacağım. Didiklediğim tavuğumu koyacağım. Evet. Tavuğumuzu ekledik. Ocağın altını kıstım. Karıştırıyorum. Şimdi diğer taraftan yağımı kızdıracağım. İçerisine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber koyacağım. Daha sonra çorbama ekleyeceğim. Evet arkadaşlar. Ocağa yağımızı koyduk. İsterseniz biraz sıvı yağ, biraz tereyağı, isterseniz sade sıvı yağ. Tercihe bağlı. Şimdi karabiber ve pul biberimi ekleyeceğim. Altını kısıyorum. Karıştırıyorum. Arkadaşlar çorbamıza tavuk koyduktan sonra tuz ekleyebilirsiniz. Çorbama baharatları ekledim. Biraz da tuz koydum. Tavuk suyunda eğer çok tuzunuz varsa ona göre katarsınız. Çorbamız hazır. Eğer katı olduğunu düşünüyorsanız biraz su ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oldu. Şimdiden afiyet olsun.